أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده جل في علا ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إقرارا به وتوحيدا، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما مزيدا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء،
واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أحسن الكلام كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Hadirin sidang jamaah Jumat yang insyaallah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tidak henti-hentinya kita memuji Allah Subhanahu wa taala dan senantiasa bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala atas berbagai limpahan nikmat dan kasih sayangnya kepada kita seluruhnya. Yang mana jamaah sekalian, ketika kita berada di kehidupan dunia ini, ketika kita menapakkan kaki kita di atas permukaan bumi ini, sudah menjadi suatu kepastian kita seluruhnya itu melakukan maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita seluruhnya pernah terjatuh dalam kesalahan, pernah terjerumus dalam pelanggaran dan dosa kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena itu Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda di dalam hadis qudsi, Allah taala berfirman, "Ya ibadi, innakum tukhti'una bil-laili wan-nahar wa ana aghfiru adh-dhunuba jami'a fastaghfiruni aghfir lakum." Wahai hamba-hambaku, kata Allah Subhanahu wa taala, sesungguhnya kalian itu senantiasa melakukan kesalahan, senantiasa terjatuh dalam kesalahan bil-laili wan-nahar, di malam dan siang harinya. Maka kata Allah Subhanahu wa taala, beristighfarlah kalian kepadaku, meminta ampunlah kalian kepadaku atas dosa-dosa kalian. Aghfir lakum, niscaya aku akan mengampuni dosa kalian, kata Allah Subhanahu wa taala. Hadirin rahimani wa rahimakumullah. Hal yang tidak terbantahkan bahwasanya kita melakukan kesalahan demi kesalahan. Kita terjatuh dalam dosa demi dosa, terjatuh dalam berbagai macam pelanggaran dan maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Namun dengan kasih sayang Allah Subhanahu wa taala, dengan rahmat dari Allah Subhanahu wa taala, ketika kita ingin untuk bertaubat kepada Allah, ketika kita ingin untuk beristighfar, meminta ampunan kepada Allah Subhanahu wa taala, maka Allah Subhanahu wa taala akan mengampuni seluruh hamba-hambanya. Karena itu Allah Subhanahu wa taala menyebutkan di dalam Al-Qur'an, "Qul ya ibadiyalladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah innallaha yaghfiru adh-dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim." Katakanlah wahai Muhammad kepada hamba-hambaku yang merasa putus asa dari rahmat Allah Subhanahu wa taala, yang merasa putus asa akan diri mereka, katakan kepada mereka, la taqnatu min rahmatillah. Jangan kalian itu merasa putus asa dari rahmat Allah Subhanahu wa taala. Jangan merasa putus asa dari kasih sayang Allah Subhanahu wa taala. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala itu mengampuni seluruh dosa, mengampuni seluruh pelanggaran-pelanggaran hambanya. Innahu huwal ghafurur rahim. Sungguh Allah Subhanahu wa taala, dialah yang maha penyayang, dialah yang maha pengampun lagi maha penyayang. Hadirin rahimani wa rahimakumullah. Tatkala kita mengetahui bahwasanya Allah Subhanahu wa taala itu senantiasa mengampuni dosa seorang hamba,
ketika seorang hamba itu ingin untuk bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita sebagai hamba Allah Subhanahu wa taala yang sadar akan diri kita pribadi, yang sadar akan diri kita sendiri, bahwasanya di setiap harinya kita terjatuh dalam maksiat kepada Allah. Kita terjatuh dalam pelanggaran dan dosa kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka apakah yang menghalangi kita untuk beristighfar kepada Allah Subhanahu wa taala? Apakah yang membuat kita untuk sombong, tidak mau untuk beristighfar kepada Allah Subhanahu wa taala? Bukankah Allah Subhanahu wa taala telah menyeru hamba-hambanya yang beriman, telah menyeru kepada orang-orang yang merasa ada keimanan di dalam hatinya, ya ayyuhalladzina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha asa rabbukum an yukaffira ankum sayyi'atikum. Wahai orang-orang yang beriman, ini seruan dari Allah Subhanahu wa taala. Wahai orang-orang yang mengaku beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, tubu ila Allah, bertaubatlah kalian kepada Allah. Kembalilah kalian kepada Allah Subhanahu wa taala. Taubatan nasuha, bertaubat dengan taubat yang sungguh-sungguhnya. Bertaubat dengan taubat yang sebaik-baiknya. Asa rabbukum ay yukaffira ankum sayyi'atikum. Boleh jadi dengan taubat kalian kepada Allah, dengan taubat kalian kepada Rabb kalian, maka Allah Subhanahu wa taala akan menghapuskan kesalahan-kesalahan kalian. Apakah yang membuat kita enggan untuk bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala? Yang mana di dalam sebuah hadis tatkala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda di dalam sebuah hadis qudsi, Allah taala berfirman, ya bani Adam, innaka ma da'awtani wa rajautani ghafartu laka ma kana minka wala ubali. Ya bani Adam, law anna balagat dhunubuka anana as-sama' thumma astaghfartani ghafartu lak. Ya bani Adam, law ataitani biqurabil ardi khataya thumma laqitani la tushriku bi shay'a la ataituka biqurabiha al-maghfirah. Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam hadis qudsi, wahai anak keturunan Adam, selama engkau masih berdoa kepadaku, kata Allah, selama kalian masih berharap kepadaku, kata Allah Subhanahu wa taala, ghafartu laka ma kana minka wala ubali. Aku akan mengampuni dosa-dosa kalian. Aku akan mengampuni seluruh perbuatan kalian, kata Allah Subhanahu wa taala, wala ubali, dan aku tidak peduli berapa banyak dosa kalian. Wahai anak keturunan Adam, seandainya dosa-dosa kalian itu saking banyaknya mencapai langit dari langit dunia, thumma astaghfartani, kemudian kalian itu meminta ampun kepadaku, kata Allah Subhanahu wa taala, kalian beristighfar kepadaku, kata Allah Subhanahu wa taala, ghafartu lak, maka aku akan mengampuni kalian, aku akan memberikan ampunan kepada kalian, kata Allah Subhanahu wa taala. Wahai anak keturunan Adam, seandainya kalian datang kepadaku, kata Allah Subhanahu wa taala, dengan membawa dosa yang sebesar bumi, dosa sebanyak bumi, dosa sepenuh bumi, thumma laqitani la tusyriku bi syai'a, kemudian kalian itu berjumpa denganku, kata Allah Subhanahu wa taala, dalam keadaan kalian tidak menyekutukanku dengan sesuatu apapun, kalian tidak berbuat syirik, la ataituka biqurabihal maghfirah, kata Allah Subhanahu wa taala, niscaya aku akan mendatangi kalian dengan ampunan sepenuh bumi itu pula. Perhatikanlah jemaah sekalian, betapa besar rahmat Allah Subhanahu wa taala, betapa besar kasih sayang Allah Subhanahu wa taala, tatkala Allah Subhanahu wa taala yang telah menciptakan kita, yang telah mengatur kita, yang telah memberikan kepada kita rezeki yang begitu banyak,
memberikan nikmat kepada kita, yang mana kata Allah Subhanahu wa taala, wa in ta'uddu ni'matallah la tuhsuha. Jikalau kalian itu menghitung dari nikmat Allah Subhanahu wa taala, niscaya kalian tidak akan mampu untuk menghitung nikmat Allah Subhanahu wa taala. Dan bersamaan dengan itu pula, mampukah kita untuk mensyukuri seluruh nikmat Allah? Mampukah kita untuk bersyukur dan terus bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala atas seluruh pemberian Allah Subhanahu wa taala yang jika kita menghitungnya pun tidak mampu? Mampukah kita jamaah sekalian untuk senantiasa berada di atas ketaatan? Mampukah kita jamaah sekalian untuk senantiasa beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala di siang dan malamnya? Tentu tidak jamaah sekalian. Tentu ada waktu di mana kita melakukan dosa, di mana kita ingkar akan nikmat Allah Subhanahu wa taala, di mana kita tidak mampu untuk mewujudkan kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa taala. Namun bersamaan dengan itu jamaah sekalian, Allah Subhanahu wa taala senantiasa memberikan ampunannya, senantiasa memberikan ampunannya, memberikan kasih sayangnya kepada orang-orang yang bersegera bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala, yang bersegera kembali kepada Allah Subhanahu wa taala, mengakui akan kesalahannya, bertaubat dengan taubatan nasuha, dengan taubat yang semurni-murninya. Hadirin rahimani wa rahimakumullah. Namun satu hal yang perlu untuk kita ketahui, tatkala kita bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala, tatkala kita ingin untuk benar-benar kembali dan mengakui kesalahan kita kepada Allah Subhanahu wa taala, maka di sana ada syarat-syarat yang telah disebutkan oleh para ulama, yang mana di antaranya adalah ketika seseorang itu bertaubat, dia benar-benar menyesali akan perbuatannya, dia benar-benar menyesal atas dosa yang telah dia lakukan, dia menyesal atas pelanggarannya kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian dia itu berusaha untuk menjauh dari dosa tersebut. Dia tidak mau lagi terjatuh ke dalam pelanggaran yang telah dia lakukan, dan dia bertekad kuat untuk meninggalkan dosa tersebut. Dia bertekad dengan tekad yang kuat untuk menghindar dan menjauh dari dosa yang telah dia lakukan. Kemudian ketika dosanya, maksiat yang dia lakukan itu berkaitan dengan hamba yang lainnya, berkaitan dengan manusia yang lainnya, maka dia meminta maaf kepada saudaranya, dia meminta maaf kepada hamba yang telah dia zalimi, kepada orang yang telah dia zalimi. Maka dari itu jamaah sekalian, hendaklah kita memanfaatkan hari-hari kita di kehidupan dunia ini, memanfaatkan umur yang telah Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita, memanfaatkan waktu yang telah Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita. Jangan sampai jamaah sekalian, tatkala sakaratul maut itu telah kita rasakan, tatkala malaikatul maut itu telah datang kepada kita, dan di situ baru kita menyesali akan perbuatan kita, maka ketahuilah jamaah sekalian, Allah Ta'ala telah berfirman di dalam Al-Quran, وَلَيْسَتِ التَّوْبَةِ لِلَّذِينَ يَعْمَلُونَ السَّيِّئَاتِ حَتَّى إِذَا حَضَرَ أَحَدَهُمُ الْمَوْتِ قَالَ رَبِّ إِنِّي تُبْتُ الْآنَ وَلَا الَّذِينَ يَمُوتُونَ وَهُمْ كُفَّارٌ أُولَئِكَ أَعْتَدْنَا لَهُمْ عَذَابًا أَلِيمًا. Kata Allah Subhanahu wa taala, dan taubat itu tidak diperuntukkan kepada orang-orang yang melakukan sayyiat, melakukan perbuatan-perbuatan keji, melakukan dosa dan maksiat, hatta idza hadara ahadahumul maut, hingga tatkala tiba kematian kepada mereka. Tatkala kematian itu telah datang menjumpainya, barulah dia mengatakan, inni tubtul an, aku sekarang bertaubat kepadamu ya Allah. Dia baru menyesali perbuatannya. Taubat bukan untuk orang-orang yang seperti ini. Walalladzina yamutuna wa hum kuffar, dan taubat juga bukan untuk orang-orang yang mati
yang meninggal di atas kekufuran kepada Allah Subhanahu wa taala, ulaika a'tadna lahum 'adzaban alima. Kata Allah Subhanahu wa taala, merekalah orang-orang yang dipersiapkan untuk mereka azaban alima, azab siksaan yang pedih di akhirat nantinya, wal a'yadzu billah. Maka dari itu jamaah sekalian, hendaklah kita bersegera bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala, kembali dan mengakui akan kesalahan kita kepada Allah Subhanahu wa taala, yang mana sebelum malaikatul maut datang menghampiri kita, yang mana taubat ketika itu tidak lagi bermanfaat, istighfar ketika itu tidak ada lagi manfaatnya. Maka pergunakanlah waktu kita dengan sebaik-baiknya. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullah li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah ala ihsanih والشكر له على توفيقه وامتنانه واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه واشهد ان محمدا عبده ورسوله الداعي الى رضوانه عباد الله ان الله يأمركم بالتقوى فقال تعالى في كتابه الكريم يا ايها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا ثم اعلموا أن الله أمركم بأمر بدأ به نفسه فقال تعالى في كتابه العزيز إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات اللهم إنا نسألك سلامة في الدين وعافية في الجسد وزيادة في العلم وبركة في الرزق وتوبة قبل الموت ورحمة عند الموت ومغفرة بعد الموت اللهم هون علينا في سكرات الموت والنجاة من النار والعفو عند الحساب ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين أقم الصلاة